Нөрөнөргү кеңнелемен сахыбы сериалдык доктору тийистиң агарде эге чүгөйүн бу серге бирини көрөгөт студияга итачы Алексей Лукин. Поэт, прозаик, боюн сурятчы Тимофей Егорович Сметанин сахал литература тыгары Чалкай Уратыс Кохонно агаймелары сурян калдырды. Кини күлүм кынан аспы Чалкай улугун үнөр көлөнө чаттар саны өйдө сылжалар. Сурян калдыр бута сториялары Кохонноро кепсенере агачыны умсуталлар ис Кохонноронан Чалкай геройдорунан карасетеллер. Onun kündükü rəşilərcə büyüngü biri bitigər bihigi Saqatıllah ağaçı sügüriyər suriyaçıda Timofey Smetanin süz sılın körsə toxanlıq ülə ıdılların onunla kini ayar ülətin toxunan bihigi sihili bir siyahbet onun bihiginin birgə bolun. Onta birgən ügəs bolbut ısımı sonu var ıngırabın əhigini cəb olguan istin. Timofey Smetanin bastıqı qoğanları Касыллакка бечайттен биттерей. Тимофей Сметанин бастыгы кохонноро касыллакка бечайттен биттерей. Септе хоруй билерге тарбиян 533 кылгас немерге жизнинден баран сурян ыдың. Септе хоруй бастыгы пыки кыйлак булу. Оны да бу Тимофей Сметанин аймиларын комурунюгун. Икенде бу оглорго сурый бут аймиларын нучалы тылбагын эге бәлек быгытнан тутуокут онын ыксан. Хоруйдаргытын бери сатайтарга кетейин. Ota birin tutaylı cıttarbın bilinler tibin ol kurduk Kebeylu Municipalini Terili Bahalıga Ignat Nikolaevich Spiridonov. Timofey Егорович bir götürü abit Ubayın Kıha Ekaterina Simeronna Kipriyanova. Onna Timofey Егорович Törepüt Kıha Tatiana Timofeyevna Smetanina ütü kehenden kündeyli cıttar. Onlardan eten harbapı kurduk de Timofey Smetanin Törepüte süs yılın körse sürdeğe kügüs otahim balayma üle ıtılın. Nadia Butuğunan bağlısı bilinlere. Şimdi sevgili arkadaşlar bugün Behege bana bu Kebeye Kündürge teşhisinden bana bu ınbıkağa kalır robot. O kudduk kulağına temfik için bir tane kudduk gibi Behege ulusluklar türevde bir kendi tabut. Kini kılgaz olağır bu saha elbak soğulu iyi kaldı bu da den bilinle bit. Bu min ben bu ulus bağlığında bu hıtna onda kini taptaşçı ağaççı bu hıtna bir kiye hükürüyemin. Onun da bir hikini süslün kesse terahine bırakırlar bir hikaye. O kuduk olubra kini atnan bahsiga ad berilinde kini tuğunan kini kini ayınların bir kubamı bu bilirin bir tomnak kini de harbi put. Ondan bu yıl bana bu oğlar kapsanların bana bastakı bu hasıl hasta bastakı тылбаат агаста, нучылы тылбаат нучылы тылын агаштарга мен ар бүгүн эле буна нучылы тылын агашта сегехте дианыбын. Тоже кана бу темпик ишимтаник бастыгы ошол кини боюн сурячы болар. Онна интернациональный рячы. Бүгүн эле кини элбах омугу элбах элбах жөнү капсайта. Мына расы муктар баалар. Мен аны бу сөгөбүн тогу бу севеске баасагына бу кинген таатып бактыра ди. Ал эми бие эспин толорум кини кинген таатып аны кен туттабы. Онун даганы кини беги бу сүй саан беле тарихи бай тирелди ке байга гыктыр этап бит он тогу сылга эхил. Онун бемне беги элбахтыра хенер бара турганда. О кудду кула бастыгына беги кини бу саха жана бата таптыр кепсеннен спектаклинен локуну нюргун нюргуну бана турурабыт онта анан бана бу локуну нюргунга ана ана сүтүрү окутун барабыт бу коракка кин коракка ата якна бу локут ону нюргун спектакля сага сирин санда болот дейбин сага сирин жонун санда болот дей аны бут беги ата яка бу локутта нюргун тапталлара көстөр бу сага жонун сага кыгын он сага уулун Bu bırak bulan diyanıymın. Kiner küste ataktaları bulan bu kiner bir de hek soğuktara tığınnağ. Onunla üçüge dümüktağ diyen bir hege sanıymız. Onu kini bu bir hege bir dördülağ bir de bir gülsüm tanın. Bu loğut mu nürgühünü spektakı sürü bir duvar bir hege yanıttabız. Onunla raha bir hege bu bir degen fonda tarih bir bil. Onunla komu yahilla bu. Onunla bu loğut mu nürgühünü taptaşlar. Üçüge бронзовай скульптура болгон тугар бихомия бу белек болот деганыбын бу сага ыгал болот деганыбын оны тети бир кепсени бул оны та бири бара билебит огой дак бирине
бүрэппитим хайсан бүчтэра ите иго чарин иго чан тунан бана билген бу тефиг симлан аллах булрын кине хылынын кине усудун салап аны бу мана подробно устаса ка всех тере ка всех тере он тахна бу михайса бу тарковстанер гал ме кра огос оглого сахалы мультик мультифисионы кине улан сеп күндү күрәшле ота эпидем курдык де Тимофей Егорович чуга саймактар бияк экен алар аллар анын де тылы бир ефим багарабын де кыгыгар Татьяна Тимофеевнага баалысты аң тогуна кылгастыгында Кеге бу ортодой дуга олохолорару ого төрөтөрү ужорун уатары төрүр өскүр. Мен агам Тимофей Егорович Сметанин, онна ием Тарасова Матрёна Григорьевна, бары суга иккире сыл бирге олобуттара. Мен кинерге соотокпун. Ол да боллор агам тынага эбите боллор кенит түөт Төт сеннех, сетте хос сеннердех. Вот. Тынаа болла кене билин оттон сүбели амалы. Вере кете хиджете. Карсты жагая. Келин ем кыс оглумута. Оно мен балтылакпын, соотох болбатакпын. Балтым Альбина Васильевна билин кораколорор. Ике уллах, ике сеннех. Кергенінен бір бачылыр олдор, көрікка, үрелер, білінген әңгітілін. Оның әтекін барауын ұтым салғанын әрі, салғанын әрі. Мен бәйім күрджік әттекі ұлақан онлық талант ден соқ кейтін әвін. Ол ентін номин ханы маңық ден олыққа, ие ден чейін толыру толырдым дегпін сөп. Бу улатан иер кенчерлеттен багар көрөн таксыктара. Бу жордан кенчерлек таксак деп болду. Мен ием барасан эпит тылларынан этепин барабын. Тимофей Егорович Сметанин айымнылара аксабакка аянатынлар догорум той бут тоюга тохтабакка дорайдын истин тыл тылбын аныбын урой тылбын унабын. Это Екатерина Семеновна, болта была кем-то. Мен Тимофей Егорович Сметанин, бирке тюрявит убайын, кыгынабын. Тимофей Егорович тугунан, конечно, мен агам, ием, он эти эпит күрдік Матрёна Григорьевна, саған кепсавиттерін білебін. Он отто бұл қартыз көкір дүріқпін бағарабын. Тимофей Егорович Сметанин бөттердің төт сылаққа сәриттен тыңатер бағаран әрдік әлбіте. Онына келед бұл бастықа қартыз көті болуқтақ. Бұл маңны көстерін көрдік Сметанина Февронин Степановна, бігі бір шуға саймақ бұд. Олеса Филипп Данилович кергені. Бұл мен ием Анна Федоровна, онына бұл мен оларуын, екі састақ бұл маңына, онына мен ұбайым. Тимофей Егорович тұғынан, оттан мен, конечно, не біттен, онына ағам кепселеттен, онына бұл саңағым кепселеттен, өйден қалланды. Ағам бұратын сүрдәқ бұғы, өреқі сүрдәқ, ұмсығы тулақтық, сығаннақтық, күрутын кенгетін тұтай жерке етеден, онына бұғыын иін кені тапталата бұғы еден, әте, көрі еден. Оттан инем ақтытынан болағына бұлыргі жонлар кепсетінің қол бұғылар әте. Нелі ағам әме кепсетінің қол бұттыра, оны бастықы, оттан ағам таптың, қоңығын бағар әлебет, оны инем олық шуға аппада. Оттан санан дөкірдіққа бұл кепсетінің қол бұғыр жонлар құлғақтан естуетақ, қарақтан көрбетақ кейленің бастан көрелілер, оны, конечно, бастықы арылдыға ұлыған ұстықтардақ болу, олегінем ол көен арылуатақ, ағам онтан көгіран бір үстеті барақ қалбыд. Барақ қалбыд, нем күйпіт, күйтер әвет. Ол ғынан баран, бір үстеті күйтен баран, ұу, көбісше, дөйділу ғыппын дейбіт, дебер барай ғыппын дейбіт. Оны барары ғын бітін Тимофей Егорович ұшыларға сколаға өрінің жеруа болуы, небін сенегес билеттен қуған баран, саңа барыма да барыма, кені қаяңында келеге дейбіт. Ол онтан ем тоқтан ол кені Тимофей Егорович алғыстақ тылынан олы сүшігейдік, олы сәйеліяқтік, бұлыргі жон бұхетінен олық
бир кухаган тылы жерин хигер ихтиндер бекке свете йоннор онук белен олуктун оларына хаттыктара. Өтөн онно тон тимеше көрүштүгүнан бияка элбеги кеп сиркина имнилары боллады. Так эше бир түгөнү кепсен ахрыктын баарабын бияка каңалас качкатыгар убастынар Гаврил Михайлович Герасимовтен ки бар кинди кытта мен бийте күгүн баттан муз туратын кытта Покровскага туран ген кепсеп битим она кини бурдуктен кепсевиде. Мен Тимофей Урыш братын бүйтүрү кытта художественный училища бирге бермеп битен. Он Тимофей Урыш болла мен кыгыл рюя берек кытытер көр битимди. Оны мен көрдек бүне бир кара бүрүк элек кесис туттан бара камы жередир. Ол сырыттағына оғы ұғы түсті деген қағытавыттара дейді. Ол қағытавыттара, ол қара бүрік әлі әкейін қапсы бар сүгінетін ат ұғы ұстынан түйін, ол оғыны бұйхан тағар бұта дейін. Онында мен оғы көқтақ теке хебіт дейін абыты бейір. Оны кәнікі біз бүтім сметанин Тимофей Горышевич. Кепсәвейді. Сәп, Тимофей Горышевич емелардың білебі күрдік республикасы үшін балайда тағыстылар. Білген ете нұшалы Москва уже кинге тағы стадион болар, презентация та болуқта. Ологы. Онынтын аймақтар аттарыттан, аға, мен олақан мақталбын білдірепін бағарабын. Сәп, онынтын Игнат Николаевич, нәбігі көрәшілер бітігер, бағаған Аллах болай. Тым мен бұл мақтығым барам бұтыл барақ сырғар бігі, әме ұлы ғриятшы бұт Николай Алиси ұлғынап көмесіп бітті. Әкін үйрінден бұл көмеға ұл бұты, оны бұл переводшыттары оны бұлаға көмесіптен әдеқін барамын. Оны тұмен әдеқін барамын бұл тенпек өз семитанын мәнақ кейіп отаға бізді. Кені барын үндігер бұл фронғы барын үште оттақтылы өнер әппет, қаз бейді күгейін әппет тұлдыра, бұл фронға әріге барады тұрар әпті. Кені ғаран бейі көрәсі бұл, кені әппет үхі, онында әппет бұл сас бейі күйі көлейден әпті. Енді ғанан кені бұл бөлік күдді кейе бітті мемен. Күдді онында кенені кей ақтаған айы әлбіға білен е. Мен бұл қасы ұрымын дағаны кенені ақтаған айы саңылы білен е. Оның бұна тебі көрінісім дайыны ағын әстетігіл қаттан ден ұйықын барымын көрәшілерге. Бұны үшілі кенгейдің ақтарын табастығызды бәліқтен. Оның ұттың самай ғылағына бұл көбәйі күндері Ақсынне бастықы, оны екенші күндері сақа театері болалар. Ол үндігер бұна бұстапқы болы, ярмаққа, оның ұрғытын ұңырабын, оны иеқа үтеуіне әйнім бар. Кәлін кәбе айы күндергер көрті ақытыны ұлын. Күнді көрәші білін қылғыз реклама тоқты бол. Ұлу Лена еккем, ұсу оқ долғынларын, ұргу яғайына мұлытан, ұчым пұтук. Устасыдар. Былыр-былыр гыттан кене долгуннары гар. Умай быт сүрәгін сөтю өлетен сөрю күйре дәлләр. Санаты ыра быт санатын, сабыта берір рас салгынынан сайғанан, чепчире дәлләр. Унар көк нюрын көрөт, тойуктах туайары хү. Ырас сырдык әйгетін көрөт, ырылах ыллыра үхү. О, чүгейенда, Ленам, орты дойдым нарын күға, ұғыйда үйеске сүрәқпін, ұу долғын суғын тұға. Үстар бұн ән долғын нарғар, ұры көміс чөмчүктерін, көтүттер бен ән қытылларғар, көрдөк тойук үріметчілерін. Сүргүрпіт кейі ән ұғыну, сүрәғі сүрігі кәтер ұрылары, Көтіп бүт кейі ән долғыңыну, күстәх көңіл тойықтары. Аға, дәрі, әзі көрдің Тимофей Сметанин Лена долғындарғар пәйметтан бұғатардан ақта саға театрының әдер көскелләғ артыға Айсен Лугинов. Дә Айсенің әне қамақтан ауыт, әне қайыр білігер сетейлері бағар ауыт. Антона, бірген күнді көрәшілі бірге өсі төгіл ұсымға сөнеуін қатылығын, етігін болғын істен Тимофей Сметанин бастықы қоғанлары қасылаққа бәчәйттен беттерей. Сөпті құрымын білдерге тәрі бейін 5-33 қылғас нөмірге жүйесінде маран сұрыян ұйытың. Сөпті құрымын бұл кей қайылақ болу. Оның атына Тимофей Сметанин айымеларын қоғымырын
Тимофей Сметанин бұл оғыларға ғұрый бұт айымнеларын мұшылы тұлбағын әйге мәләк бұғытнан тұтуы құтының ұқсан құрыйдаргыдың бері ұстатайдарға тетейін. Тимофей Сметанин ұлыс қылғастық да оларын астар әлбәқ кере айымнелары нұротығар кене бәләқтен қалылар бұда кене сағалитеті тұратығар әлбәт сүйіппәт айымнелары қаған да әлбәт үйектері суға дейін етен тұран өсі ғылжеттардың білейінер тейбен ол құрдық. Улустағы культура на туризм управлениетін начальнігі Иннокентий Львович Левин, Саха академическа театрын артыға Дмитрий Дмитриевич Татаринов, Саха национальный кудрятельный компания режиссера Николай Олегович Павлов, Руслан Игорович Тараховска, Саха театрын главный режиссера. Дякірдік таңаны бұл Тимофей Сметанин аймеларын өйтетігі сүрдер әлбәқ өйлігітілдерді, де бұл тұғынан бияқа бағылысты қылғасы білейінді. Тимофей Сметанин аймеларын өйтетігі бігі тұн білі әліпті дұратта. Кене тұғын бет сағығар аңмастығы бұланыр ұлыннан бұл ұжы 5 сылы бұғы, 3 сылы бұғы әлбәқ үріттәуілі әлі сағаланынлар. Ол құрдық бұл Игнай Николаевич Марин әппетін құрдық кене пабындыңдеген бұл Локут үйнер күн айымнеттан пабындыңдеген бұл культурамына, пар культуре отдыққа оңыруға тұрварсан үлілі әңір әбіт, сирен ұлды бұд. Мұны тінне үлдері ғыл кене үчігей тұғар, әскейгер, прайегер конкурс білдер бепет, ұлыс бұдығар, мұны республикаға. Оныңтан үйерегіген ол үйерегіген ол түгі конкурсы, әскейс конкурстарын қайылағы бол бұта бігі ме бір дөділағы бұд, құмай ол білген көнсереттен бар бұд. Бүтір Алексеев Захарап, атыр бұд, құлтар бұд, кене ол түгінан әскейінен үже үләлер, сағаланы әрәлер. Оны білген кене түгін салғыр бігі ме бір дөділағы бұд. Қалар бұд үлетін салғыр, бігі бір дөділақ бұд Прокой Слепцов, Прокопий. Кенде мүкіншіттан түрітті ағыме, әме бәбіт құлтар бұд. Оның түн үле салғынан кенде сүйіз сағығыр, әме бұл республика бұд кейінігер қорыққа тұруден әріне бұд. Оны тағынан ұттың бұл үліңгіттен әме бігі түмепесімдайын Тимофей Сметанин бәйтін ұлығыттан ұсыран кені ұңыруға. Мұнына Мәғаләшан бұлтүрдің жүрген нәқсырылыра жән кепсәнлерінен ұғылырға бұлипкасыуына кенен ұңыруға конкурс білдер бікпет. Оны беге бір дөділақтыр бұд. Кайлақтық сұтыра ол құрды кенені ұстуға Димитрий Татаринов, Антон ұсыран кенен ұстуға. Онтон мультфункционалны кейінені Мәғаләшан бұлтүрдің жүрген әсірілің түгін. Әме бәбі бір дөділақын Николай Павлов көйен, онтон үлелерін ұржа сақылан ұрталуан үрәлілер. Бәметін өсі үті кейінелер ұттын әуіріңі Тимофей Сметанин сөз саған көрсе тақсы әден әріне бет. Бірінде үті кейінеттен бірген ролігін көріққа бағылысты. Сражались за Родину. Они погибали за отчизну. Они смотрели в глаза смерти. Ты солдат Красной Армии! Ради мечты. Ради жизни. Ради будущего. Дмитрий Атон, де бұл кейінені ұстуға продюсер болған? Бұл кейіне тұғынан көпсәрі де? Бұл кейіне болғана бігі көбәйі ұлуғын сақағынан ұстай жабыт. Николай, ұлыс бұл ғалаваты, Игнат Николаевич Спиридонов түн көпсәп бетім, оны кейіне разы өйді өбіде, бұл жүй проект өбіт, оны өбілі өбіде. Бұл кейіне Сүрін режиссера, бұл кені режиссера, мен анда курсығым Саха театрының главный режиссера Руслан Тараховский. Онына бұл кенеға бейіққа көмі бүт, әлбәқ көмілі әтшілер бүт, ол құрдық Саха фильм, Сүрін партнер бұд, Дмитрий Шадрин. Онына НВК информационный партнер бұд, Олег Марков. Ол құрдық бұл кене таққарығар көмілі әтшілер әлбәқтар.
Кәбәйін әйлегіттен кімі бар? Ол күрдік Николай Степанович Кабиакап көмілігір. Оны ұпсайынан... Атымы кені қаған көнсерін көрінді? Бұлан бұғытынан 3-5 февраль ғыты қықты ағаты. Оны тоқыдаты бұд ұқсамыққа деті бұд. 19 сылға юбилей еді. Тимофей бұд. Олына тағарық бұд. Атадыр, Руслан, бұ кені институтын бәт қылғастық білейіндері? Кені бүтігер 2 береме көстір. Білімге береме, онына бұ Тимофей Сметанин сәрі беремеді. Тоғанны күннігітте таққа беге бұ кененнен Тимофей Сметанин жоғыннақ олығын нөңе. Бұ кәлер көлуенелерге дойдуға таптал. Бұ Тимофей Сметанинақ сәрілеген қанларын тоғын ағал бұт әйеләк. Олық тұрғыр бұ әдәрет жат, бұ беге көлуені, бұ әлер біт, әбәдер біт сәрейіні көйеннер. Беге бәбіт ұрасана бұтынан. Ұрасана бұт тұғығыр олырық тақ бұт, онына тұғық. Бұ үшігей олыққа дойдуыт чәлгіе сайдырын тұғығыр күз бүтін оқ бұтын, үлі бүтін қалмас бұтын бұтын, онына кейінеға сақа театрын артыстары күтталылар. Онына кейіне бүт сүрін героя скрипач, музыкан ол. Онына Тимофей Сметанин болар. Онына бігегете тоғы скрипач, музыкан олы герой күнді күттеді қабылдаған әді. Кәрі, кәріға күйіс, кәріға таптау ең олық түрін бер біттері бұл Тимофей Сметанин күрдің жамын. Әті кенені долғыға кәдер болық бітті тақсырға, кенгарғаға. Ота дәті мүлтегі білген аны ұрытқаққа, бияқа мәйті мүлтектің бірі бұғатардан көрдірі өқтірі бағалысыда. Ага, Николай, кепсәр әді бұл мүлтек тұғыны, бұл Михайлай Чән, жұт тұғыны бұлақты. Бұл астурайынан тұн. Ақа кейті үксебелер болуқтақ, асториялары, кәпсәнері. Бұл кәпсәнері қолы бұра біреген, біреңге қоға бұманлық телевизиннен өңіе, әбетер қолы бұра экрантан күрдірер, оны өдетер дөбен болады. Қолы бұра бұл ұлыс бұт, маннық жағымыта, мен ұлыс өптек дияны бұт. Қолы бұра Тимофей Сметанин ата кене айымнеларығар, кене олуға кенағыз күтчекке қаяндағын әтендік, қайынлық бар көріңілін күлдірін, білдірін кәпсәне елдіқтіға ол оның бұл мүлтек, мүлфилім администрация қолы бұра анатын ұрын ғақа астабыдар түгінен туғанан мұқтарабын. Бұл мүлфилімі болағына ғарант конкурс тәрбеттерігер мен бұл сценарий сұрыған оның маңық бұланлар бағалар ден әпепер тұ Бұл білеген көстер бұл көлбет кейінеғат бұл әті бұл көлгес болдик. Өттінде өткіз жүнай оқ, оқынан баран қолы бұра бұл маңына құдуғанығынан енекенті кәрекен бұл бұта. Құдуғанығынан компьютерінай графикатын Степан Михайлович Бердонов ұңырды. Ұңырыр, мен болағына бәйім кәк режиссер бұйықты. Сақатылынан тақылы? Бұл қаттығына кәнер, қадыр кәнер көпсеқтірі. Бұл әскестердің көрілері бұл бұл? Көпсеқтірі, қолы бұл бұл Тимофей Сметанин қайда құрып бұтынан. Оттан көрді өйтін болғаны арайым, аны қолы бұл анығылы оғыз. Гүнар баға бар, қолы бұл тұғы еқай бәрі түрген, қолы бұл біренге мүлтікке өремет оғы Дұға Батурден общественная организация члені болабын. Оның қолы бұра бұл индикетерлі бет лоқынынан үлгіғын бағымдан еген бұл маңнан жүкізге қоракқа тұтылуақтақ дейін бұл аңға бейі кіттіға біт бұл Дұға Батурден үші. Бияқы бағалысты әте лоқынынан үлгіғын әскейін көрдіріңгені пайымдың. Бұл жүкізге қоракқа қол Қақайырын кейінігер. Орыған қолы бұл Аллау құтының үлгіғын памтыңыға тұрары болылар. Қолы бұл бігі сұрияқшы бұтымы фесметәнен айнымыта бұл маңлық үйелерге қалар болады. Олың қолы бұл тұрары олысы үшін бұл өте. Дүкізге қоракан ұрудың бюджеттен
grandlar konkurslara bolur. Onu kutlayacağız. Bu uspu beyte metinde kemer yoktur bileğine. Onda bu aksanya bastığı günler hakat yatırlar. Mi bu manna anamat kensiyetleri yoktur. Ondan ki bit üp bu pamatın yıkabı yoktur. Bu pamatın yıkı beyge beybet bilin ulaşpat Prokopis Yusuf. Atahan kıttan oluqtak, skupları kıttı. Onun bu, takhanda turara belli bat. Bakar parkağa barari kin hao sege dönelbek sildi seriger. Onun kolabara bu bulamad ügüs, bu pamatın yıkı. Только те бланги барта то лохтун, он оттам бу мультик таны, он оттам бу гүлдәр шуй кине, нелене кеңер арыңатыр, хатыр ке менен тасыдин бен то беги, беге эрелле калыбыт. Күнү көрөчүлөр беги билеген кылгыз рекламага токтоп, бу тонтон көрсөк, бу тонун бегинин бирге болуп, ага сефир гүлүлүп телефон номер жордан икке тутагыз талын сетте. Күнү көрөчүлөр, эге хага сефирге чүгөн бу серге бирини көрөгө телефону темирет жордан 2 отутагыз табылган сетте бүгүн беги Тимофей Сметанин айрылетин тугунан кепсетебит. Онотон бүгүн бияка кепсетиге кыттыныла келле Тимофей Сметанин атынын уста библиотека край юрите салатын салайчта Любов Григорьевна Попова. Үтүкенне. Ага. Жаттан кытык бары этен хаддыбыт, бу Тимофей Сметанинга Aymaların vitiğe sürdüğü gibi akıllı kılıklar, multik tahıllar, kina tahıllar diye devit. Onlardan bu emek niye takardı? Don bu tüm pesim tayin atın vitiğe mi biriktin? Kini aymalarının o ikis kini biriktin takardı bu. Bu yıl kolabor tüm pesim tayin olurga aymalarının nüçalı bir vurtatan bu tüm pesim olurga aymalarının kini geri takardı. Аржаков тәнче 999 сыллақ, оның ике тәнче 9 сыллақ қомыының орбут кенегелері қолбанын тақсыбыттары, оны тәһәннән Тимофей Сметанин тұғынан ақтылар, биргүлеле бит өнне өләнне ақтарын статьялары, қаһыққа кенеге тақсыбыттары ол барыда төмөллән, бу бир кенеге болып бута. Сеп Антон быйыл 2017 сыллаққа бу бекі юбыт яқынанда Тимофей Сметанин нучалы тылынан тағысты. Бұл тұлбас бұтығар еті Игнатий Николаевич әтін аспытын құрдық. Сақан сирен народный сүриячыда Николай Алексеевич Лугунов сүрдәқ көмінің құрды. Кені болағына тұлбасшыттары бұлан кепсеттен сүрдәқ үгін біремеға кенеге біт тағысты. Тұлбасшыттарынан кепсеннерін, поэмаларын, сәхеннерін Владимир Карпов, Россия сүриячыларын, Союхын чилиене, Сахар Республикатын төлөк, культуратын төлөк улахетте, кини тылбастата, онтон хоннорун, Россия сүрүячыларын союхын чилиене, литературная газета кагыта редактора Борис Иванович Лукин оңордулар. Касаемне кидени? Манна булагына уапсая хоннора, оглорга намыт хоннора, онна Егор Чарин, Махалчан болчут, Оксана Сибекки, Көрөгөй ден сказката, онна İki piyasa kirdiler. Сөп, бу кинеге битигер тоогуру хоен келдере биттен сүрдө алган бу проска кирбеп бит, ал эгин 2016 халлактан республиканский урхой күрөнүп бит. Олонно хаңалас, амма усалдан улустар кыттанлар кыйлактар уруйдара бу кинеге битигер кирдилер. Любой бияха күрөч битиридес деңгере. Үтө кеген истебит. Алло. Истебит саңгары. Здорово. Тимофей Сметанин көзкө коракка памятник туру дойдон ага все все бирде катылыхы жекускай жекускайга Тимофей Сметанин аттан памятник инникеттер булананнар онтон билген ити локут инникун айметинан туруктак туруктак хотор кеминен туруга дейт бигерелле ахбет ага жабы кесити бирак бакка
тұрттым. Кенеге бит. Ота тоқ ұстықтар көрттігі де тұл басқа. Оғыларға тұл бастыр қады ұстық? Оғыларға тұл бастыр. Атын бұл тіме фесмітәнен бәйтін әйімнелері чәпчекетек кейілінар ден. Атын критиктар, бұсырияатшылар, бариндіктен әтелілер. Күржіг оннық. Сәп, онтон боллағына бігі тұл басшыттар бұт нұтчалар болан берділер. Оны боллағына білі бастан сақалыттан тұлбаханады ден болла. О, оны сүйрі көтеуелді болды бұд. Бігі бұл ұлыстағы библиотек өліхеттері бұқа бары, бір кейі құрдық түмілләмет. Қаз бірді тілін нұтчалы перевод тамыд, подстрочнай, нұтчалы тәхәді подстрочнай. Олын тұғатын оңырым мұд, сүрді аулахан өлінің оңырым мұд ұпып бұд. Ол кәнтенеті ұрғойдар бұтығар. Аны ұрғойдар бұтын талы, сүймәрдәйін, қаз ұрғой керер. Егенден чәтінлік издательство бұтын кіттәме кәпсетейлер біт үнкенел бәқтәр әті. Онтан бүкенеге біт тақсы бұта наға чүгей, алтыннега тақсы бұта бұланынан августқа тақсы ақта әті. Онтан алтыннега тақсыта, онны бұ ақсыны. Те ұрғойдарын арен көтірді? Ақсыны екі күнігер тоқ презентация бұп болар. Қанда болар? Сақа театргар. Күніс екі частан болалылар. Бұ болағына Оксана Себекке ден кепсенігер Екатерина Константиновна Эверстова кебей лұғын чакды әленетін баспыта атала. Кені болағына ұрғойдары кейіптері. Бұ болағына ұсалдан орты сколатын Лиханди Юлиана көрегей кепсенгер ұрғойдары бұд. Бұны жәліне кластарға бастабыт кіз ұрғойы кербіте. Онына бұ кебей лұғын Лаптева Милена, онына Алина дейін кіргіттар балылар, он беріс кластар байыл. Бұ кіргіттар бұ сүрдәң жүйдік ұрғойдуылар, олар ұрғойдары кеттілі әбіттері. Қас терасынақ тағыстыр? Түхінші 500 экземпляр. Экземплярдақ бұ басты кенге бітемея онлық жүрі тақсықты. Енекі тұл бастыры қоғады, да? Енекі нүшілі тұл бастан тақсықты. Ике қоғана балылар, мүтчілі тұл бастан мұд, төлкі кенеге бұтақ. Онына ұлған жонғанан мұд, ике қоғана. Амбастан, жетейі бітеті бұл. Оныттан, жамарын, әтін ағарды бұд, бұл ақсыны маңдығы кеш күндерігер, кебей ұлғын күндерігі тұлдар, жақусқа қорыққа деп бұд, культурны программатын тұғынан бәт қылғастығыны білейіндер. Құрықолар ұлық тақтыр бұтың, мұнына құрық ұлық тақтың ұңыран тұрамын кеті бүме ағымал акция концерт болар. Ол үбі қатшына құмайуға, кейхалта жастын, кейхалта жастын сақа театрға. Мұнынатын ақсыне екі күнігер қарасырдаттан ұан жастын тағырджа Сергей Жүнгізі полосатығар выставка местной продукции болар, селхозпродукции. Онна тұл кебәйі, бәбіт бір әбіт кебәйі соғда атылымыға, амбасты күннан. Сөп, мұнын тұн, оған аңар жастан ерге Сақа театр кафеяға приколодной творчесті бәбіт народ мастар бұд, умелестер бұд тұқтыра болуға, выставкалыра ағылыға. Мұнын тұн, ол 11 жастан научно-практическа конференция болуға, бәбіт мұнын тақсанырар ұшуынайдар бұд тұқтары күттіқтір, онына әріп бұл инновационный проекторы тұқтағынға кәпсетей бірі. Оны үкі жағыстан бұл кенеге презентацияты болуға Сақа театрығар. Сөйім оны тұн кейі 5 жағыстан торжественный жағыст бұд. Оны 6 тұн ол кәнеттен концерт болуға ұсыран самодетін сқыттылы ақтырын, ұлыс бұтталандырын. А так, ол марын үте ұмнан көрістен бастықы күн 1-го декабря үте кем бәбіт кәбәй народны театрын Тимопей Светанин ады народны театр әме бәтін олонқа спектаклін тұрырыға күніс түйет жастын әме Сақа театрға, малы залға. Оны бұқа барғытын ұңырабыт келен күттар кетігер. Сөп күндігіл жетті кәлігіл жетті ауқы тұрмақтары бұд, онынаты бұл кебей күндері бұл ақсыны маңынғы кез күндігер өрдік тағын артық ағықтыра дейін әріне бейді. Онтың білігінде Тимофей Сметанин тұлығар Захар Степанов мелодия тұғар бұл Лена дейін ұрыны толырор Мария Максимова Сақа Республика дейін культуратын тұйгуна кебей ұлығын бачоттағы Thank you.
курдук сидяга ше ырынан бүгүнгү бирибитин тимиктибит бириген ысымы соннюм тимигин тахарабын Тимофей Сметанин бастыгы коганнары касыллакка бечайтты митерейден иптым септе хори бу тыгынча 937 сетте сыллакка амбастан колко сетте кахыкка онтон белем бол кахыкка таксыбыта кыйлакпыт МТС абонена 6197 сеттенен битер эниэхэ бу Тимофей Сметанин айынмаларын комурунюгун онын учалы тылбаын эйэхэ бэрэк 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 бэр